Di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ha'u Hortensio Sanches atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha Tasi Ibun, Dolok Oan, munisípiu Dili. Hanesan ita hotu hatene katak ohin loron daruak ba iha komemorasaun loron mundiál oseanu ka loron mundiál ba tasi ninian. Tanba ne'e, iha Dolok Oan, Dili, governu liuhusi Ministériu Turizmu i Ambiente realiza atividade kompetisaun liuliu oinsá utiliza rai-henek tasi hodi halo dezeñu ba iha uma no mós ba iha atividade oioin iha Tasi Ibun, Dolok Oan. Maluk haree-na'in sira hotu, atu hatene kle'an kona-ba atividade ne'e, ami sei halo entrevista ho Diretór Marketing Relasaun Internasionál Ministériu Turizmu Ambiente, Diretór Edson Lopes. Diretór, ita bele esplika uitoan objetivu prinsipál husi atividade ida ohin ne'ebé ita hala'o iha Tasi Ibun, Dolok Oan? Oke, di'ak, obrigadu. Hanesan ita haree iha ne'e katak nia objetivu primeiru oinsá ita atu promove ita-nia tasi. Aleinde ida-ne'e, tanba iha ne'e iha loron mundiál nasionál ba oseanu nian, ita no mós ita komemora iha dia 5 nu'udar ita-nia loron nasionál ba tasi. Ne'ebé maka Timor-Leste be komemora ona loron dia 5 sai nu'udar loron nasionál ba tasi. Ao mesmo tempo, ita-boot sira bele haree katak ida-ne'e atu komemora mós loron semana oseanu nian. Ne'ebé ita komesa horisehik, komesa dia 3 ne'e ita halo ona art gallery, depois horisehik ita halo ona karavana oseanu, no mós ida-ne'e ohin loron ita halo kompetisaun ba sandcastle, ne'ebé iha ne'e iha grupu 20, kompostu hosi 10 hosi universitáriu, no mós 10 hosi pré-sekundária. Ida-ne'e. Di'ak, universitáriu husi ne'ebé-ne'ebé no pré-sekundáriu husi ne'ebé-ne'ebé? Agora iha ne'e partisipa iha eventu ida-ne'e UNTL, DIT, UCT, IOB, no mós UNPAZ. Di'ak, mais ou menus atividade saida de'it mak sira halo iha ne'e, ita haree? Oke, iha ne'e ne'e sira iha be agora ita haree situasaun mak ladún permite, maibé ami fó challenge, hanesan be challenge ida ba iha universitáriu. Entaun sira halo roteiru, sira iha dezeñu ne'ebé mak wainhira sira foti, sira dezeñu ida-ne'e. Hanesan, por ezemplu, Palásiu Governu, igreja sira ne'ebé mak hanesan típiku hanesan kastelu, hanesan, por ezemplu, hanesan be katedrál, igreja Balide, igreja Suai, igreja Viqueque, ida-ne'e parte universitáriu. No mós ita haree hosi parte pré-sekundária sira, sira halo kriatividade bazeia ba sira-nia imajinasaun. Hanesan sira bele halo animál tasi, sira bele halo uma, sira bele halo ida-ne'e maka sira espresa. Di'ak, orsida ita sei halo avaliasaun ba sira-ne'e ka lae? Sin, iha ne'e iha ekipa de júri iha cinco pessoas, ne'ebé ida mai husi ministériu, no haat ne'e mai husi independence. Ne'ebé, ne'e para ita bele haree sira fó penilaian ne'e mais justu liu ba iha ne'e. Depois sira-ne'e background arte hotu. Sira ba júri sira-ne'e arte hotu. No sira agora daudaun sira halo observasaun hela kada grupus ne'ebé mak sira. Mais ou menus ita iha prémiu ruma ba sira? Sin, ita iha prémiu ne'ebé maka ita sei fó ba manán-na'in sira. Ne'ebé hosi primeiru lugar to'o terseiru lugar. E ao mesmo tempo mós ita iha apresiasaun ba sira ne'ebé mak la manán, mas sira bele partisipa. Mais ou menus prémiu saida-saida mak ita fó ba sira? Prontu, i prémiu ne'e ita fó iha hanesan orsamentu ba sira, para hosi primeiru to'o terseiru lugar. Agora, i depois apresiasaun mós hanesan ita fó hanesan apresiasaun ho montante osan mós ba sira. Ao mesmo tempo, ita mós iha sakola ha'u-nia tasi ha'u-nia Timor, ita bele fó sira. Mais ou menus osan hira karik ita bele? Sin, agora, iha osan ne'e ba manán-na'in ba universitáriu ne'e, nia primeiru lugar ne'e, nia hetan 500 dólar. I depois terseiru lugar nia hetan 400. Depois terseiru lugar nia hetan 300. Maibé iha diferensa ho pré-sekundária, nia hosi 300, 200 e 100. No ami kontente tanba bele mai partisipa halo uma kastil ne'e. Timor bele sai fo'er be tasi, ita bele haree Timor hotu, aleinde atividade ne'ebé ke ami informa ita-boot sira, iha mós atividade ida kona-ba husik lenuk husi empreza Timor Port hamutuk ho estudante ensinu primáriu sira husi eskola Kaitehu, munisípiu Likisá ninian.